Kan thangṭhatmi kan Pathian, a nungmi kan Pathian, a kan khamtu kan Bawipa Jesuh a min thangṭhat chin si ko seh. Hi tluk a sunglawimi i tonnak caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Pathian bia ruangah, Pathian thangṭhat duh ruangah a biakinn thiang chung a rak phami fanu fapa, Pathian fadawt nan dihlak nan herh ning zat cio Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Amen. Tuni hi kan tam khun. Zarhkhat chung crusade kan tuah i thlarau ram crusade kan tuah i kei zong Rengkun in ka rak ra i nannih nan inn in biakinn karlak nan ra i Rengkun in ka ratnak khan nan hei theih va si kaw zeitluk a hlat le a neih cu. Nan inn in hika karlak hi a ra bal lo i dihin lawng a phanmi nan um ṭheo lai ti ka zumh. Kan zoh hna ah hin i bu dang tete hmanh an rak ra. Revival AZ a si ko nain nihin lawng a phami cu zei he dah nan i law tiah cun inzin kik nih a tlaih i a hnu khawh lomi inzin he nan i lo. Si ko lo maw? Zarhkhat chung hnu lengmang i hnu khawh lo. Kik nih a tlaihmi, tuni lawng ah ai hnumi, saya dawt tel loin. Bawipa nih thluachuah pe dih hna seh. Bawipa nih nihin cu an nu hna caah kai lawm taktak si. Kai lawm tuk hringhran. Nihin ni caan ah Thiang Thlarau nih a kawh i Mi tampi biakinn an phak khawh lo lio caan ah Bawipa nih Thiang Thlarau in an lam an hruai hna i kan i tong hna. Pathian riantuantu ṭha ṭha zong nan rak phan. Nan mui kan hmuh hna tik kai lawm tuk hringhran nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Hallelujah! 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 Kan Pathian nih sunlawinak vialte co ko seh. Amen. Nizan, nizan tiang kha thlarau ram crusade kan lu i operation kha nizan ah a dihnak si. Tuni cu ram thawngṭha ah kan kal cang lai. Kan ram, ram pumpi he pehtlai in thawngṭha ka rak chim lai. E, a hmaisa bik ah Pathian bia kan rel ta lai. Ah, keimah nih maw ka rel? Eh, sia, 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 bawi nangmah nih rak ka rel piak ta. Kan chairman nih rak kan rel piak ta seh zangfah ten. Psalm number 33 a hme 12 in 19 tiang. Psalm number 33 a hme 12 in 19 tiang kha kan rel lai. Keimah nih zei ruang dah ka rel lo tiah cun Siamah ramtang nih a duhnak paoh a rel nan ti sual lai tiah mi ka fial mi si. An Pathian ah Bawipa a simi miphun cu lunglawmmi miphun an si. Bawipa nih a mi ah aa thimmi hna cu lunglawmmi an si. 19 tiang si. Bawipa nih vancung ah khin, vancung khin a run kan zoh i minung vialte hi a kan hmuh dih. A uknak hmun khin, a umnak hmun khin, a uknak hmun khin a run kan zoh i vawleicung mi vialte hi a kan hmuh dih. Kan ruahnak vialte hi amah a sermi an si i amah a sermi an si dih i kan tuahmi vialte cu a hngalh dih. Siangpahrang nih a ral a tei hna cu ralkap bu ṭhawn ralkap bu a ṭhawngmi a ngeih caah a si lo. A ralkap nih a ral a tei cu a thazaang a ṭhawn caah a si lo. Ral teinak caah raltuknak rang hi san an tlai lo. A nganmi a ṭhawnnak hi a khamh kho hna lo. Bawipa nih amah a ṭihmi cu a zohkhenh hna i a fekmi a dawtnak aa bochanmi cu him tein a umter hna. Amen. Thihnak chungin a khamh hna i mangṭam tlun caan ah a nunter hna. Cathiang kan theihmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Pathian kha a Bawipa le a Pathian ah ai sermi miphun cu a lung ai lawmmi miphun an si ti. Ngaihchiatnak le vansannak le awlokchonnak nih a den hna lo ti. Hallelujah! Lunglawmhnak in a khatmi miphun an si ti. Ram pakhat nih ral a teinak cu rangtum ṭhawngṭhawng a neih ruang le ralkap ṭhaṭha a neih ruangah a si lo te. Hallelujah! Bawipa an lei i a ṭan hnu lawnglawng ah teitu an si ti. Kan dihlak ca Bawipa nih chuahnak kan pek piak ko seh. Bawipa a ṭihmi cu Bawipa nih a ven hna ti. A dawtnak fek ai bochanmi cu him tein a chiah hna. Thihnak chungin nunnak a pek hna i mangṭam chungah ei ding rawl a pek hna ti. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Cucu Pathian nih a chimmi bia a si. Minung vialte sinah a chimmi bia a si. Kannih kan miphun nih hin Pathian hi bawi bik kan ti kho maw? Jesuh hi bawi bik kan ti kho maw? Bawi bik i kan chiah a si ahcun kan miphun dihlak hi kan i lawm zungzal ko lai. Kan ṭap kan hram lai lo ti chim ka duhmi si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Vawleicung ram ah hin Thangchiat in a lar cemmi, a thang a chia cemmi vawleicung ram ah hin Sodom le Gomorrah a si. Zei ruang ah dah Sodom le Gomorrah hi Bawipa nih mei in a duah dih hna tiah cun Pathian an hnu an hnu lei an chit ruangah Pathian nih hnu a chit ve hna i Pathian mui hmuh an duh lo caah Pathian nih an mui hmuh a duh ve lo. Pathian aw theih an duh lo caah Bawipa nih an ṭah an hramnak aw zong kha theih a duh ve lo. Ka dawtmi ka hawile hna, Pathian aw theih na duh a si cun Bawipa nih na thlacamnak aw a theih duh lai. Hallelujah! Pathian mui hmuh a duhmi kan si ahcun Pathian nih kan mui zong hmuh a kan duh ve lai. Ka tuu nih ka aw an theih. Hallelujah! Kei zong nih an aw ka theih hna ti. Kan miphun hi Bawipa aw a ngaimi kan si maw? Bawipa aw a theimi kan si maw? Hallelujah! Hallelujah! Harsatnak phak i beidong i chih lai te lawng i Bawipa a hlammi dah kan si. Chih nu le ngeih zeiti awk theih lo nu i Bawipa auh cu thih ṭih bia khin si cang. Nihin ni caan ah a caan a um lio te ah Pathian hi number one kawl hna usih. Kan miphun i kan bawi bik kan siangpahrang cu a kan khamhtu Jesuh siseh. Hallelujah! A kan sertu kan Pathian siseh. Thiang Thlarau aw nihin ni a kan chawnhnak Thiang Thlarau aw theih hi kan duh bik siseh. Kan dihlak cu nun kan neih a si ahcun lawmhnak in kan khat lai. Lawmhnak petu cu Bawipa a si. Hallelujah! Sodom le Gomorrah hi vawlei cung ram minchia taktakmi khua a rawkmi Pathian nih mei in a hrawhmi khua an si. Hiti hnatheihnak hmanh ah hin a chu ta lomi trin si. Kalaymyo ah kan rak kal lio ah hi kan rak um lio ah hin kanmah kan chungkhat kan rak len hna i fate an rak nei. Fa an neihnak thla kha si cang. E nan fa maw nan neih fa nan neih kan theih ṭung lo kan ti. A ze fa kan neihnak thla khat pei kan si cang cu an ti. A min ho nan ti kan ti. Ah siama a min sak awk kan thei lo kan i ruah zungzal ko tu tiang thla kha si cang. Kan thei kho rih lo an ti. Ziah tluk cun nan i harh ka ti. Bible ca min chung bak hi sak kan duh le inn chak inn chak pa khi David si cang, inn thlang ah Elijah si, ke lei ah khin Elisa si, orhlei ah le Joseph si le an kan kulh dih cang le Bible ca min nih hin lak awk um ti lo. Mi nih an i sak i mi sak lomi te le kan duh. A tangmi cu Sodom le Gomorrah lawng sin ti. Sodom le Gomorrah nih le sak kan duh fawn lo an ti. Min ṭha vialte an i lak dih cang le Sodom le Gomorrah sak le kan duh fawn lo an ti. Sodom le Gomorrah cu min sak awk zong ahohmanh nih an duh lo. Pathian nih hnu a chitmi min cu mu ahohmanh nih min sak awk an duh lo. Siama na khua khuazei an ka ti ahhin malsawm ka ti an ka hngar khawh ning. Malsawm cu aw thluachuah khua. Eh, thluachuah khua an ti. Zeitluk thluachuah thluachuah tingcomi Pathian duhmi zeitluk dah an sala an kan ti. Kan khua an van phak bak ahcun kan nih khua cu kan kut hmat kan thlir kho lo. Kan kut bek hmanh hi kan i foi rih lo kan nih khua cu. Kan min in cun thluachuah khua cu kan si ko na tein Bawipa thangṭhat hmanh hi kan i harh ngai rih kan nih khua cu. Le ka chim duhmi cu khua le ram timi kong he pehtlai chim ka duh i Hakha le Lairam kan rak tlaknak he khuika an dah kan i thok ti ahcun Pathian a thei lomi in a rak tlakmi khua kan si. Tibet ram in kan tuanbia an chim ahcun Tibet ram Taluk ram pawng i ummi Tibet khi khi ram in unau pahnih an rak ra le a naupa ek chuak le ek karah a upa nih a hngak duh lo le a kaltak le an i ṭhen le a naupa kha Kachin ram ah tang le Kachin khi an si i a upa nih a hngah lo ruang a vak vai lemang le fingtlang kip ah Laitlang ah in khua a tla ti an rak ti tuanbia an chimmi ah Laimi hi mi ṭhalo bak kan si. Mah nau le ek hmat a hngak lomi, mi zawn ruahnak a ngei lomi. Eh, ka naute ek hi teh hi ramlak si, cenghngia hna, sazuk hna zong a ra lai, varit zong a ra sual lai, ti zong phan zong um lo. Ka kal tikah hin a hon ka phak te lai maw phak lo, kan i thlau te lai dara a lung la a leng hnga maw a ning hna a ṭi hnga maw ti mi ku chin sana a ngei lomi mah zawn ruat mi zawn ruat lo mi ṭhalo bak kan si cu Laimi hi. Cu ruang cu nihin ni tiang kan thinlung kan cithlah hi nihin ni tiang kan thlau lo. Mah zawn ruahnak lawng tein kan khat. Cu ruang cun Bawipa thluachuah hi pipu in a rami chiatsernak hri hi kan chah lo ahcun thluachuah kan hmu kho lai lo. Pipu in a rami chiatsernak ziaza ṭhalo hi kan thlau bak a hau hi. Nizan ah tampi operation kan tuah cang kha. Ti ni ah tampi thawngṭha kan chim cang. Kan lungput cu Khrih nih a ngeihmi lungput siseh. David nih a ngeihmi lungput siseh. Hallelujah! Mi zawnruahnak kan ngeih hnu lawng ah pei kan ṭhancho ko lai cu. Dinfelnak kan i tlaih hnu lawng pei kan ṭhancho ko lai, kan ṭhancho khawh ko lai cu. Mathai a ngan paruk a me 33 ahcun နိုင်ငံတော်နှင့် ဖြောင့်မတ်ခြင်းတရားကို ရှေးဦးစွာ ရှာကြလော့။ နောက်မှ ထိုအရာကို ထပ်၍ ပေးတော်မူလတံ့။ Hallelujah. A ram le a felnak kha kawl hmaisa law, cu hnu cun na herhmi zeizong vialte cu pek a si lai ti. Pathian nih zeidah tuah seh ti a kan duh timi kha kan tuah hmasa a hau. Kanmah zawnruahnak le dinfel lonak in ram kan hruai chung zeitik hmanh ah kan ram a dam lai lo. Zei bantuk uknak hmanh i thleng sehlaw mah zawnruahnak uknak nih zeitik hmanh ah ram a damter lo. Kan ram a zawtnak cu mah zawnruahnak ruangah a si. Mah zawnruahnak i ukmi upadi, mah zawnruahnak bawi pawl lawng rumnak le khawngsawng pawl lawng ṭhanchonak le hruaitu khawngsawng alu pawl wun-ngui ṭhatnak men lawng i ram kan hruai cun zeitik hmanh kan ram a dam lai lo. Kanmah zawnruat loin Bawipa Jesuh Siangpahrang nih van sunparnak kaltak in minauta vialte zawnruah in a nunnak a pekmi thinlung a ngeimi nih ram an kan hruai lawng ah kan ram a dam lai. Hallelujah! Khrih Jesuh thinlung a kengmi nih an kan hruai lawnglawng ah kan ram a dam lai. Hallelujah! Laimi kan lungput hi Khrih lungput kan ngeih maw? Khrih lungput kan ngeih hlan lo hrimhrim kan ram a dam lai lo. Kan ram dam khawhnak hnga Khrih lungput kan ngeih khawhnak hnga Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Ka pa nih phone a rak ka chawnh i ka fa ka ngaihchia tuk. Zeitin ka pa ka ti. Lam vialte a pit dih. Hakha hna cu helicopter tar a ṭum kho. Falam hna cu helicopter tar a ṭum kho. Kannih Malsawm cu zei helicopter zong a ṭum lo. Tinam lam zong a kak dih cang an ti. Aho motor zong a phan kho la lo. Hi rasen ei ding zong a um ti lo. Ei awk kan nei ti lo. Bawmhnak a tlung i nannih cu bu dang nan si an kan ti le an kan bawm duh lo ti. Bu dang nan si an ti le an kan bawm duh lo tiah phone a ka chawnh. Malsawm khua zapi ca i a phanmi kha bu dang ti an rak thleidan na. Ka chawnhmi cu kanih hi chuak tuk i ka pa rak i lawm ka ti. Bawipa nih mi bawmhmi siter an duh lo ruangah si ka ti. Nangmah nih mi na bawmh lai ka ti. Hallelujah. Hallelujah. Bawmhnak zeitindah ka hmuh khawh lai ti ai cuhmi thinlung kha Bawipa nih a duh lo ka ti. Zeitindah mi ka bawmh khawh lai timi thinlung kha Bawipa nih thluachuah pek ka ti. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Rak i lawm. Bawipa nih phun dang tein thluachuah pek i hman an duh ruangah si ka ti. A dawtmi ka hawile hna kan lungput hi mi sinin zeitindah ka hmuh khawh lai ti i Halkha a sullam hi zeidah a si hnga? Mi an hal tuk ruang an kha ti si sual hnga maw? Si lai lo ti. Sullam ka thei kho lo zei ruang ah an rak sak hnga cu ka thei lo. E mi lumro mi halbawh mi sinin zeitindah ka hmuh lai ti a chawng khu tama si hlah usih. Keimah nih zeitindah mi ka bawmh khawh ve lai? Mi zeitindah mi ca a ṭhahnemmi nun ka neih ve lai? Ka chawva ka pek khawh lo zongah ka thazaang maw, ka hmurka maw, ka thlacamnak maw, mi caah zei bantuk ṭhathnem dak a tuahmi dah ka si khawh ve lai ti lungput ngei hna usih. Hallelujah! Cu lawnglawng ah thluachuah kan hmu lai. Kan dihlak ca Bawipa thluachuahnak kan pek piak ko seh. Mah hmuhnak lawng a duhmi si loin mi ca nun a pekmi nun ngeih cu Khrih nih a kan pekmi nunnak dawtnak a si. Cu thinlung ngei dingin Bawipa nih a kan sawm. Kan dihlak ca Bawipa nih chuahnak pek piak ko seh. Lairam a rak tlatu hi atu ka chim bantukin unau pahnih lakah zawn ruat lo mah zawn lawng a ruatmi nau ek lak hmak i a rak kaltakmi pa nih Lairam hi a rak tlak ti si kaw. Ka van a van tlak lengmang Laimi cu kan vong karh lengmang i Halkha tuanbia chinchin kha cu a sual chinchin. Unau zawn an i ruah khawh an i ruah lo ning anmah le mah hmanh an i that anmah le anmah hmanh an i tu anmah le anmah hmanh fei in a rak i chunmi an si. Laimi tuanbia kha Hakha tuanbia kha nan theih dih lai. Hakha a rak tlakmi pawl kan pu le kan pa le pawl kha Cu thinlung i rak tlakmi, an biakmi kha Lairam nih an rak biakmi Pathian kha a nungmi Pathian an rak bia lo. Lung hna an rak biak, ching hna an rak biak, khuachia an rak biak. Khuachia sinah rai an rak thawi. An paw a fah paoh ah khin rai an rak thawi i khuachia sinah damnak an rak hal. Sa an kah le cakei hna an kah a si le khuachia kha an rak lawmh i cuticun a phunphun in an rak tuah. Rawl tampi an ngeih deuh le sal tampi an ngeih deuh ah anmah kha an rak i hlorh i bawipi ka si an ti, bawite ka si an ti, anmah kha bawi ah an rak i chia. An dam lo ah Cungnung Bik Pathian an hngal lo i thla an cam lo. Thluachuah an hmuh i mi nak a ngan deuh an si tikah aw Pathian thawngin tiah Bawipa i lawmh loin anmah ah khan hlorhnak le sannak le minṭhatnak kha an rak kawl. Cutin a rak nungmi Laimi kan si. Pathian kan rak thei lo. Lungput hmaan lo, Pathian thei lomi miphun, khuachia mi miphun kan rak si. Nun kan rak nun a rak niam khawh ning hi kan inn sak mah ta thirfang pakhat mat tel lo in lai inn saupi a muih khawh chung a muimi baisukup zohnak khaan a lomi bantuk i a rak ummi kan si. Kei ka ngakchiat lio le bang cu kanmah chan mat ah ṭhini ah pum khat hmanh khi a dih sual lai a liah bak i a liakmi kan si. A kauh hmanh kan siang lo. Bible sianginn kan hawipa sayapa le bang cu a min ka chim lai lo. A thlum dat ka bau tuk cang i tua ṭaih se ka ei ti. A thlum ka hu tuk cang i zeiti awk hngal te le tua ṭaih se bak ei ko ti. Ka chim duhmi cu Laimi cu aho paoh kha nun niam tak in ummi kan si. Kan mawṭaw ah lengke kan sai chom i lengke pali thing pahnih kan khet chih i chuk bak ah chet chih nun ruat lo bak in a brik um lomi kan rak i chit. Cu lio ah cun America ah cu vu a vo tiah van in an zuang dih cang. Kan hoi dang van in an zuan lio in kan nih cu lengke ai chitmi bak kan si cu. Kan nun a rak niam tuk rih ning i mah lio ah cun. Cu lio ah cun America ram cu tinbaw tlang tlang an ser cang. Vanlawng ṭhaṭha an ser cang. Cu tluk cun an ṭhangcho. Annih cu zeitindah rak tlakmi a si ti ahcun Pathian sinah thlacam bu tein rak tlakmi ram a si. Hallelujah! A nungmi Pathian he an tlakmi ram rak si. Obama chan lio ah khan Obama nih vuanci pawl kha meeting a rak tuahpi hna i zaruk sawmruk paruk nambar kan hmang cang lai tiah a rak sawm hna. Vuanci pawl nih an rak doh an duh lo. America ram i Bible he ai kalh in zeihmanh kan tuah kho lo. Kan rak tlak ah hin khubil thlacam in kan sak kan tlakmi ram a si. Cu ruangah cun Pathian duh lomi thil kan tuah kho lo sahrang nambar si an ti. Hallelujah. Vunci pawl nih biatak an dirpi i an rak doh ruangah zaruk sawmruk paruk kha a rak a rak thlah kho lo. Ka chim duhmi cu zeidah si tiah America ram cu an miphun ah Pathian kha bawi ah a chiami cu milunglawm miphun an si ti. Mi thluachuak miphun an si ti. Kannih Lairam kan tlak dan le America ram an tlak dan hi ai dang tuk. Kan i lo lo. Australia ram zong khi zei bantuk i an tlakmi dah si tiah cun Minak mi nih an rak tlak. Rili nih a kul dihmi a si. America ram i thong i an thlakmi pawl kha thongtla pawl kha khuika ma zam kho hna hlah seh tiah Australia khin an rak chiah hna i vanlawng in an zuanpi hna i Australia khin an rak chiah hna i khuika hmanh an zam kho lo rili nih a rak kulh hna i Missionary an rak thlah hna i cu thongtla pawl cu thawngṭha an chim an chim an chim hna i Khrihfa an i cang dih i Australia lam khi missionary in thongtla pawl lungthleng in ram a ṭhangchomi ram a rak si. Hallelujah. An ram a ṭhancho khawh ning khi khuaruahhar a si. Ram pakhat a ṭhanchotertu cu Bawipa a si. Hallelujah! Europe ram zong cu bak. Norway ram hna le bang cu an ram i kai chuah hin vawlei ka hmuhnak in lung ka hmuh hi a tam deuh. Lungpang lakah kan thli lengmang lak kan thli lengmang le lungkua chungah kan lut hoi. Lungkua in kan chuak cang rua ka tian lungpang lakah kan tli hoi. An khuachung kan phan i lunglawngpi lunglawngpi lung chungah inn a sami an si. Ka zoh i zeitindah mi hi nan ram hi lungrumro lungrumro zeitindah thlainai nan cin khawh? Zeidah nan ei mah reru hi rum le nan rum taktak fawn ka ti. Norway an tuanbia ka van zoh tikah cun Norway ram cu lungpang tlakmi a rak si i Alu an rak chuahpimi hmanh hi a rak sunglawi tukmi ram khi an rak si ve i ram harsa tuk an rak si ko na tein Pathian bak kha an rak i tlaih i vawlei ṭha an nei lo nain cunglei an zoh i Pathian an i tlaih tikah cun Bawipa nih fimnak a pek hna. Hallelujah. Fimnak a pek hna i lungtang rili tang i zinan a lakter hna i zinan nih a rummi ram an si. Kan dihlak caah kan i fian khawh nakhnga Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. An ram a ṭha lo tuk lunglawng te si, vawlei ṭha um lo. Sihmanhsehlaw an i tlaihmi cu Pathian a rak si. Hallelujah! Pathian an i tlaih hnu ahcun Bawipa nih lam a hmuhsak hna. Thluachuah innka a on piak hna. Van thil hi keimah ta si Bawipa nih ti. Vawlei le a tang i ummi vialte zong hi keimah ta si dih ti. Van ruah surtertu zong keimah ka si ti. Thluachuah innka ungtu keimah ka si, thluachuah a phittu zong keimah ka si tiah Bawipa nih ti. Kan ram ah hin Pathian kan i tlaih lo a si ahcun kan Lairam ah sui a chuak lo, ngun a chuak lo, diamond a chuak lo. Kachin ram ah cun a chuak. Sian ram te hna ahcun an vawlei a ṭha tuk i Rangoon nih kan eimi hin ti hi zat vialte khi Sian ram nih an kan cawm dih. Cu tluk cun annih ram cu ṭha. Kannih Lairam ah hin zeidah a chuak? Tawngpaw pi bo sa na yin lei khe ba ti hla an kan phuah mi phunphai khi kan si. Barum thu na ei khawh ahcun rak zul. Hei ti bantuk hrawnghrang ceu khi kan si. Zeihmanh kan ram ah chuak hlah hmanh seh. Van le vawlei a ngeitu Pathian kan i tlaih a si ahcun a ngeihmi hi kan neihmi si dih. Hallelujah! A ngeihmi a kan pek khawh dih. Zohhmanh, Egypt ram i an ngeihmi sui vialte cu Israel mi a pek dih ko hna ka ta. An chuah lai ah pei an sui vialte nan i kalpi dih lai ti ko kha. A pek dih hna le an sui vialte an i kalpi dih kha. An chawlhawn vialte a pek dih ko hna kha. A herh a ti cun Tuluk chawva zong he a kan pek dih ko lai teh. A herh a ti cun Japan le Korea le American le Australia thil zong te a kan pek dih ko lai teh. Hallelujah. Inn saknak a ngei lomi zong an hung kan sak piak ko lai cu. Hallelujah. Ka taya lam khin awk a nei lomi kan si an kan khin piak ko lai teh. Bawipa nih bia ka khat a chim ahcun Bawipa nih a tuah khawh lomi um tung lo. Rawl ei awk kan neih lo zongah Kawl lei in hi Kawlram lei ah rawl tampi ko le kungka nih a phorh lengmang ko lai te. Hallelujah! A pakhatnak cu Bawipa kan sung i ai lawp hi hau. Elijah rawl a ṭammi caah ahohmanh rawl chumtu ding zong an um lo, rawl a chumhnak ding zong um lo. Zeihmanh um lo nain lian lang ak pei fial ko kha. Hallelujah! Bawipa caah zeihmanh a har ṭung lo. Bia a chim ahcun zeizong vialte hi lamkaltu an si dih ko ṭung. Bawipa kan sungah ai lawmh a hau. Pathian hi pakhatnak cio si. Kanmah ah nawlngeihnak le bawi sinak i lak hlah usih. Cu ruang cun ka aupi lengmang mi Lai miphun caah kan thih tikah upatnak sang bik kan in pek ti bia hrim a chim chim ti hlah u. Hallelujah! Upatnak sang bik hi Jesuh ta si hi. Fir hlah usih Laimi nih. Upatnak kan pek ti a za. Upat kan i pek a za. Hallelujah! A sang bik minung ta si lo. A sang bik Bawipa ta si. Teinak a kan petu Bawipa si. Rang ṭhawng ṭhawng kha an teinak si lo ti. Hriamhar ṭha ṭha zong an teinak si lo ti. Ralkap ṭha ṭha zong an teinak si lo ti. Keimah nih teinak ka pek hna lawnglawng an tei lai ti. Teinak sang bik, upatnak sang bik ngeitu cu Bawipa a si. Cu ruangah cun Pathian lawnglawng he Laimi nih upatnak sang bik hi pe hna usih. Hlorhsannak le thangṭhatnak vialte zong he Bawipa nih co seh. Hallelujah! Laimi nih kan zinci hmuh a simi bantuk i kan ruahmi Chin amyota nih ah khin ahodah upatnak na pek? Ṭha tein ruat. Hallelujah! Kan tho puai ah khin ahodah upatnak kan pek? Ṭha tein ruat usih. Zeitik caan paoh ah sunlawihnak kan tuah ah siseh, na birthday ni zongah siseh, hallelujah, thopuai zongah siseh, Chin amyota nih zongah siseh, ram ca i kan nun kan pek zongah siseh, upatnak sang bik hi Jesuh nih hmu seh. Hallelujah! Pathian hi hlorh peng cang hna usih. Bawipa kan Pathian min thangṭhat zungzal siseh. Vancungmi sualnak a ngei lomi hmanh nih hin dakaw an thangṭhat zungzal cu. An hlorh zungzalmi Pathian a si. Hlorh awk a tlakmi, thangṭhat awk a tlakmi Pathian a si. Cu nun kan pem khawh nakhnga kan dihlak ca Bawipa nih chuahnak an pek piak ko seh. Amen. Laimi Pathian thei lo buin Lai, Lairam Laimi nih kan van tlak i a tawinak i ka chim a si ahcun Carson siangbawinu le siangbawipa kha Bawipa nih a van kan thlahpiak hna. America i ka rak kal lio ah Carson siangbawinu le siangbawipa sianginn an rak kainak te le an rak umnak, an rak tlonlennak an khua le an ram te ka ke nih a va lamh ve, Bawipa nih a ka phakter ve i ka zoh lengmang i ka mitthli te he a tla thluahmah. Ka thinlung ngaihchia kai lawmh tuk ah khin. Zei ruangah ti ahcun aw hi tluk an ram ai dawhmi, hi tluk an ram tonlen a nuammi, innchungkhar he hawikom he standard sang ngai in a rak nung cangmi hna nih maw zu le zawng bantuk in angki zong a rak i hruk rih lomi fongvei cuar lawng a rak ei rihmi Laimi zeihmanh a rak hngal rih lo Laimi ca zong A B C D ti zong a rak thiam rih lomi saram bantuk kan sinah Pathian bia an rak kan chimh i Laimi hna an kan zoh ah aw taksa zong in an si a fak chuahchan an nei lo. Muichiat ah le vawlei cungah pahnihnak, sifah ah le sifah bik, Pathian theih lo i Pathian theih lo, an thlarau hi khuika dah a kal te lai tiah an kan zaangfak tuk i an nunnak dih tiang in thawngṭha an kan chimh. Hallelujah! Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak chin ko seh. An ram a ṭha tukmi le a nuam tukmi an kaltak i kan ram tlaihchan awk a um bak lomi miphun sinah Khrih dawtnak a nungmi Pathian an hmuh hlan lo tiah thawngṭha an rak kan chim. Kha nan dam lo tikah Jesuh sinah thlacam cang u. Lungkua Pathian le thingkua Pathian hi bia ti hlah u. Pathian sinah thlacam u. Thing le lung sin i rai nan thawimi kha rai thawi ti hlah u. He bawipi bawite nan tuah i minung le minung he nan i cawisanmi, khuachia nan hlorhmi, nan hlimnak le nan lamnak le nan khuangtum vialte kha chia dih cang u. Nan zupu vialte hong chia dih cang u. A nungmi Pathian nan biak lo cun hell ah nan tlai lai lai hi tiah direct in an lungfiannak in an rak cawnpiakmi hna si. Hallelujah. Jesuh thangṭhatnak ah lam hlah u ti bia kha an rak chim hrimhrim lai lo. Khuachia biaknak dingah lam hlah u an rak ti an rak thlauh hna. Khuangpi khuangte nan cawi e zei kan ti lai bawipi bawite nan tuah i sarlam hna nan lam e tiah pawlaw nan tlawh khuachia nan biakmi nan sunlawihnak le nan raithawinak le nan puai le nan lam vialte hi hlonh dih cang u. Jesuh hi bio lo nunnak nan hmuh lai cu lo cun hell ah nan tla lai ti a ṭhi in kan rak ṭhih hna cu. Cu nunphung vialte cu an kan hlohpiak cu. Hallelujah. Jesuh dawh an kan tonter cu. Jesuh dawh an kan biakter cu. Zeimazat zohhmanh Laimi kum 500 hmanh kan phan rih lo. Kum za pa un ci lawng a si rih mi nih kan Lai phung ah kan kir thluahmah cang hi kan i thei maw? An rak kan hlonhtermi phung kan hlam ruahmah ṭhan cang hi. I ralring u sih. Hallelujah! Hallelujah! A nungmi Pathian lawnglawng bia a kan fial. A nungmi Pathian lawnglawng thangṭhat a kan fial. Minung nih upatnak pek zong a kan duh lo. Hallelujah! A kan sianh lo. Nangmah le keimah upat pek awk a tlak lomi chim hlah, Lucifer hmanh a sianh lo kha. Lucifer hmanh upat pek a sianh lo kha. Hallelujah! Cu ruang dah a thlak cu. Thil a ti kho tukmi, ai dawh tukmi, a fim tukmi, power he taku he a ummi Lucifer hmanh dakaw vanmi nih an thangṭhat ah Bawipa nih a duh lo i a thlak ruangmang kha. Kannih minung chinchin zei power zong a nei lomi, kan samfa fa khat a tlok hmanh a bunh kho lomi, si lo maw? Kan ha ha kan ha a tlok hmanh ah ai bunh kho ti lomi, kan buh hmanh ah hatu kan i benh le chang kan ei ah tla. Si lo maw? Kalaymyo i Hakha kan rak tlun lio ah ka hawi ka hawinu motor chung motor chung ah a kawl len a mu lo. Zei ah dah ma cu cu na ha cu na kawl lengmang ai ka ti. Salo e siama ka a tu sia si salo e. Si khe lai ah. Cu cu motor cung i ha kawl cu ka ti. Ha cu motor cung cun kawl lengmang ko ziam cu motor cung cu na ha cu na thlau nga ka ti ka luak nak ah khan ka thlau. A thei kho ve bak lo ka luak nak mong ka thlau nga tai ngen kan ei nak ah khan dah ka thlau nga ti ka chim duhmi cu aw kan ha fang khat khi a ṭilh zong ah kan bunh kho ti lo. Aho nih dah kan nunnak hi nawl a ngeih? Hallelujah! Aho dah thangṭhat awk a tlak? Cu hmanh cu nangmah tein hatuh nai ser bia si lo cu lungte na thep na thep i nangmah nih nai butmi zong si lo man tam tuk na dih hnu ah mi na fial i an in tuahpiakmi si. Ka chim duhmi cu zeidah si ti aho hi dah thangṭhat awk a tlak? Kan nette pakhat hmanh hi nawl kan neih khawh maw? Pakhat hmanh hi nawl kan neih khawh lo cu. Kan sam a rangmi hi kan duh bak lo. Pa nih hmursen si thuh nan kan soi le nanmah nih samnah si nan i thuh. Bawn bok le mantat bak khi kan si ko. Ai soi ding kan um lo. Nu pawl nan hmursan si le te evangelist ya nih an kan soi an kan soi le inn an lawi le anmah khi samnah si an vai thuh ve ko. An sam van par ahcun amah lala khi kan si ko zeihmanh khi kan i dannak hi um hlei lo. Ka chim duhmi cu zeidah si kan sam a rangmi kan nahter khawh ṭung lo. Kala kan van ṭin le thlen hih hrawng ah cun rang hui kan thuh ṭhan. A par te a zawng kan ṭin sawh lawng se tabau ah kan thleng kho lo. Cu ruangah cun aho hi dah thangṭhat awk a tlak? Aho dah hlorh awk a tlak? I fiang cikcek hna u sih. Kan nunnak ngeitu ho dah a si? Na samfa a nahtertu ho dah a si? A rantertu ho dah a si? Hallelujah! Cu nunnak thluachuah a kan petu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Hlorhsannak vialte amah ta siseh, kan kut beng tuah u sih. Hallelujah! Bawipa hi hlorh awk a tlakmi, thangṭhat awk a tlakmi kan Pathian a si. Zohhmanh, Moses nih Israel mi hna kha Izipt ram chungin a chuahpi hna ah khan oltahrok tein a chuahpi kho hna lo. Izipt ram chungah fahnak a phun phunphun hra tiang a phan. Pharaoh lung a khawngmi a kehkuai hlan lo Bawipa nih fahnak in a tuk. Fater chihnak fak taktak a phak hnu lawnglawng a lung a kekkuai i a bei a dong i Icelander i chuak u tiah nawl a pek hna. An chuak i an i lum tuk sal cannak in an luat. Asinain Faro a lung ai thleng ṭhan i hi kan sal miphun vialte an luat dih a si ahcun zeitindah rianṭuantu kan neih ti ṭung lai lo ti a sian ṭhan hna lo i a dawiter ṭhan hna. Ralkap a ralkap tam tuk a thlah ṭhan hna. Israel mi cu an awlok a chong i Moses Egypt ram ah thlan a um lo ruangah maw hika ah hin na kan hruai i thihpi na kan timh. Zohhmanh Faro ralkap nih an kan thah dih cang lai khi. Egypt ram i sal kan si lio ah cun thah an kan timh bal ṭung lo. Atu cu an kan thah cang lai an ti an ṭap thluahmah cang. Moses khoika dah kan kal lai an ti. Moses nih khua a cuan i kalnak a um ti lo. Rilipi, rili chi nih khan a kham cang hna an kal kho ti lo. Kalnak um ti lo. An nu lei in ral nih an rak dawi cang hna. Thah dingin Faro ralkap nih an rak dawi hna. Kalnak zeihmanh an neih lo lio caan ah, an ṭap an hram an awlok a chon lio caan ah Moses nih cun Bawipa a Pathian cu cunglei a zoh i a chon. Hallelujah. Na awlok a chon lio caan ah khan ti awk na theih lo i na bei a dongh lio caan ah zeitindah na um tawn? Nangmah an bawm khotu Bawipa cunglei zoh law chawn tuah. Hallelujah! Bawipa nih lam an sialpiak hrimhrim lai. Moses nih cunglei a zoh i Bawipa a chon. Bawipa, zeitindah kan si lai? Rili tisen hi zeitindah kan tan khawh ti lai? Bawipa kan kal kho ti lo, kan thi ko cang lai. Pathian i Moses, na kut cungah zeidah um? Ṭhiangṭhut te. Na kut kha thlir ko. Keimah nih ka tuah lai tiah pei kan ti cang kha. Nangmah nih cun na hruai kho hna lo, keimah nih ka hruai hna lai ti. Hallelujah. Na kut thlir ko. Moses nih cun rili cungah a kut te cu a thlir i Bawipa nih rilipi cu hu a cheu piak hna i ka ṭaya lam khin piak hna. Hallelujah! A um bal lomi, a si kho lomi. One, two, three, Bawipa ka ṭaya khin a ran ning hi cu khuaruahhar si. Hallelujah! Eh, Lairam ah cun sau taktak kan rau la. Lairam nih thlakhat kan rauhmi cu Japan nih zarhkhat an rau. Bawipa nih cun nikhat hmanh ai rauh lo. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat um ko seh. Rang taktak in Bawipa nih lam a khin piak hna. An van kal thluahmah i Israel mi cu an tam tuk ve ko. Ngakchia nih si, tar nih si, kebei nih si, an mitthli le an malang le an kalauk le an cawmpei kal kho lomi le an mandali he khi in huk thluahmah in an kal le an roh lai ning hi amak lai Bawipa a thinlung a sau lai ning tiu a ngah peng ko hna pathak ṭhek ti a kalmi zong hngah peng ko hna. Hallelujah. An dihlak tein an dih hlan lo a hngah hna i an dih cang maw tiah khan Bawipa nih na kut thlir a ti. Moses nih a kut a thlir ciammam i mi nih lam an on ciami ah Faro le ralkap cu kan kal kho ve rua lai tiah an i ruah le an kal i zei bia bia an thihnak ah cang. Moses nih a kut a thlir i ti ai tong le balur bahler balur bahler cungah an kai che tangah an ṭum chen ti nih anok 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 hna an lo dih ko. Rili tane ah khin an rang leng lawng lawng kha tang anmah cu nga nih ei viar na ka chim duhmi cu Dawtmi ka hawile hna, minung kan nunnak ngeitu hi ahodah a si? A um lomi lam a sialpiaktu kha ahodah a si? Hallelujah! Laimi nih nihin nak kal awk hngal loin awlokchong in kan um maw? Bawipa nih a herh a ti ahcun ka ṭaya lam a kan khinpiak lai. Bawipa ai lawm a herh. Kan cungah Bawipa ai lawm a herh. Kan hmai a kan hoi a herh. A lung kan ton a hau. Kan dihlak ca Bawipa nih chuahnak pek piak ko seh. Amen. Varal an phak bak ah khan an i lawm tuk. Thihnak in nunnak a petu, salcannak in luatnak a petu Pathian kha an lawmh tuk i an i lawm tuk i Moses nih hla phuah Bawipa an thangṭhat. Aaron farnu Miriam nih khuang ai lak i bingbir bingbir mi thiang mi hna kalnak lam kan zul i timi kha a si hnga dek maw thei ve lo. An sa i Hallelujah! An lam! Hallelujah! Vawlei cung lam ka zoh lomi hi a tlawm lai. Ramkip nih lam hi an neih cio i Lai lam bak hi Miriam te phoih lam bak si. Hallelujah! Zeitindah an lam ti ahcun Miriam nih khuang ai tum te. Miriam a kalnak a hnu lei te kha nu nih an zul thluahmah zul diat mat te nan kal te. Mirang pawl khi pray and worship in Bawipa an thangṭhat i revival ṭhaknak lianpi a tlun lio caan ah khin a celh bak in an celh lo an kekkuai dih ko na tein kanmah Laimi bantuk te mi riam lam i an lam khi ka hmu bal lo. Khi ṭhanghnak pi khi number one a herhmi si. Hallelujah! Cun Pathian bia ah kan hmuh rihmi cu khuangte i tum zau i nu pawl nih Pathian an thangṭhatmi hrimhrim kha Pathian nih a duhmi si. Hallelujah! Miriam nih dakaw profet sarih kha mi sawsawh hmanh si lo kha. Profet Miriam nih khuang a tum i a lam i nu a hawile pawl zong nih an zulh i an lam ee ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Hlorh awk a tlakmi Pathian an hlor. Lawmh awk a tlakmi Pathian an lawm. A lam ning pungsan cu zei pungsan timi ai ṭial lo le Bible nih hin nan kut ruang tein vua ulaw lam u timi Bible um ahcun rak ka chim ulaw phone rak ka chawn te u ti ka thawngthanh kan duh na. Nan kut ruang tein nan vor la le Na ti te hin ai nge te lawng lawng in nan lam lai timi Bible catlang rak ka chim te ka hmu rih lo. David nih cun a thinlung dihlak a nunnak dihlak zohchia bakin Bawipa a thangṭhat te. Hallelujah! Pungsan ngei lo dawh lo tak in Bawipa a thangṭhat te. Kan dihlak sa Bawipa nih chuahnak an pek piak ko seh. Cu nun kan pemh khawh nakhnga Bawipa nih thluachuahnak an pek piak ko seh. Amen. Cun zohhmanh Israel mi hna an lungput kha zohhmanh. Moses Bawipa nih auh i tlang cungah Bawipa nih a chawnh lio ah ee a kan hruaitu Moses a um ti lo a thi men cang ko lai a lo men cang ko lai kan sin a um lonak hi a sau tuk cang ti an ti i Aaron zei si hmanh ah Pathian kan serpiak an ti i na kan serpiak lo a si ahcun a si kho ti lo tiah thah hmanh khi an rak duh cang. Cu tluk bak cun he hna an hnawh i awlok an chawnh i a um awk a thei ti lo i Aaron nih cun khoi Egypt ram mi nan i kalpi mi nan sui pawl kha rak pu u a ti hna i an sui pawl cu an van chuah i Egypt ram i an i chuahpimi an banhrolh an sui an samcep vialte cu an pek i a tit piak hna i sui cawfa a serpiak hna. Kha zoh u, Egypt ram i nan i chuahpimi an hruaitu hna nan Pathian cu hihi a si a ti hna i sui cawfa cu a pek hna. He an lawmh rai an thawi i an lam. Rai an thawi i an lam. An lawmh sui cawfa kha. Egypt ram in a kan chuahpitu si an ti i rai an thawi i an lawmh i he an khek an kio. An lam hnawh rai an thawi hnawh. Pathian nih Moses chawnh. Moses zohhmanh. Israel mi hna i Pathian hmaika ah fihnung taktakmi an tuah cang khi. An kaltakmi Egypt pathian an biak cang khi. Fihnung taktakmi ṭih a nung tukmi an cungah an i tlunter cang khi. Va ṭum law ka thinhunnak a alh tuk hi. Khunh na ka piuh a si ahcun ka thah dih hna lai i nangmah le na tefa lawnglawng ka zuah hna lai ti. Thah dih cang hna lai ti. Pathian thin a hung taktak khi si. Ka dawtmi ka hawile hna, Laimi ṭha tein ruat u. Nihin ni kan lawmhmi hi ahodah a si? Pathian kan thangṭhat maw ahodah kan thangṭhat? Kan nunphung, kan kaltak cangmi Egypt phung hi atu hin kan lawmh ṭhan dara. Kan kaltak cangmi lawkih phung kha atu hin kan lawmh ṭhan dara. Kan hnu lei ah kan kir ṭhan dara. Pathian thin a huntertu cu kha nun zia. Moses cu Bawipa nih Khun na ka piu a si ka thah dih hna lai ti. Pathian sinah Moses nih zaangfah a nawl. Bawipa rak zaangfah ko hna zaangfah tein thah dih bak hna lah. Zeicahtiah cun Moses nih a kawh hna hi Egypt ram ah maw thlan a um lo i khika ah thah duh ah a kalpi hna an ka ti lai te. Bawipa ngaithiam ko hna zaangfah tein ti. Moses kha a thinhung tuk rih lo. Zeicahtiah a hmuh rih hna lo ruangah khan si. A zei tuah awk a thei rih lo. Bawipa kha zaangfah a nawl rih. That dih rih hna hlah te. A va ṭum i a hmuh hna tikah cun a thin pakhi bluk mei alh bantukin alh cang. Pathian bantukin a thinhung tuk cang. Ai putmi zong kha zei kai put ti hmanh a ruat kho ti lo. Lungtlap nawlbia Bawipa nih a pekmi cu a khuai dih. An sui cawfa cu a lak i a den dih dip cikcek tein lungtling cikcek tein parh cikcek tein a den a den i ti chungah a hlonh i a hang a dinter hna. Thin a hung tuk. Thlam hmai ah a dir i kha Pathian lei ah hodah ṭang lai? Egypt ram i nan kaltakmi siasal lei ah hodah ṭang lai? Cheu hnih ah kan i cheu cang lai. Ramri kan cheu lai. Egypt ram i an chuahpitu hna Pathian zan ah meiceu, chun ah khuadawm, an hruaitu hna Pathian, hika tiang an hruaitu hna Pathian, rilipi tisen luatnak a kan petu Pathian a biami ka lei ṭangmi ra u ti. Hallelujah! Pathian a dohmi paoh khika lei khin kal u ti. Ṭhen hnih bak ah ṭhennak. Cu ahcun mu Pathian lei i a ṭangmi miphun cu Levi miphun lawng an si. Miphun dang vialte Pathian a dohmi sui cawfa lei ah an ṭang dih. An rak kaltakmi nunphung lei i a ṭangmi he a tamtu an si. Pathian lei a ṭangmi cu Levi miphun lawng an si. Moses nih kha Bawipa nih hiti hin a ti. Pathian a dohmi vialte Bawipa nih an mui hmuh duh ti hna lo caah a hloh dih cang hna lai te. Levi miphun hriamnam i lak u law that viar hna u ti nawl pek. An dihlak in thong thum an thah hna. Cu ni bak ahcun Levi miphun Jacob nih chiat a sermi miphun an level Bawipa nih a kaiter hna. Hallelujah! Hallelujah! Jacob nih a fale vialte a thih lai ah ro a vui i thlaw a chuah hna. Thluachuah a pek dih hna. Judah thluachuah le bang cu a ngan khawh ning hi thluachuah lian cem bak a pek Judah kha. Cu lai lakah Levi le Simon cu thluachuah hi samfang tia zong ai tel lo. Chiatserhnak lawng te a pek hna. Zei ruangah Levi le Simon cu nan lungput ṭha lo ti. Nan thinhan paoh ah nan hriamnam hi nan duh paoh i mi nan tuk hna nan thah hna. Nan thinhun zong nan i sum lo. Cu ruangah cun thluachuah co ding nan i tlak lo a ti hna. Thluachuah hi a pelte zong a pe hna lo. Chiatserhnak lawng te a pek hna. Asinain cu tluk i chiatserhmi miphun, chiatserhnak nih a zulh dawimi miphun, Levi miphun nih an nun an i ṭhumh i Pathian lei i an ṭan tikah cun tlangbawi ah Bawipa nih a ser hna. Hallelujah! Chiatserhmi miphun cu tlangbawi miphun ah an i cang. Zei ruangah? Bawipa lei ah an ṭan ruangah a si. An chiatserhnak a cat. Kan dihlak ca Bawipa nih chuahnak pek piak ko seh. Kan pi, kan pu, kan nu, kan pa in khuachia bia phung in ra hmanh usih. Mi ṭhalo thinlung keng in ra hmanh usih. Levi miphun bantukin Bawipa lei ah kan ṭan a si ahcun kan chiatserhnak vialte kha a tlau dih lai i kan sifahnak vialte zong Bawipa nih a kan hlohpiak dih lai i tlangbawi ah a kan ser lai i a kan cawisan ṭhan lai. Bawipa lai ah ṭang hna usih. Bawipa lei ah i mer hna usih. Kan dihlak ca Bawipa nih chuahnak kan pek piak ko seh. Hallelujah! Zohhmanh, Miriam le a hawile nih an thangṭhatmi an laammi le sui cawfa hram i an laammi kha ai lo lo kha. Laam ciucio ah ai lo lo kha. Sui cawfa i a laammi cu mu an kaltakmi nunphung kha an laampi. Miriam le a hawile nih an lampimi cu a nungmi Pathian an lampi. Anmah a hruaitu, a khamhtu an Pathian an lampi. Kan Lairam ah kan lam ciucio an ai lo lai lo hi. Hallelujah! Chin amyota nih nan lammi le biakinn chung i kan lammi ai khat lai lo hi. Hallelujah! Thopuai nan lammi le biakinn chung i kan lammi ai khat lai lo. Hallelujah. Kannih cu nunphung hlun a lampi mi kan si lo. Lawki biaknak a lammi pi kan si lo. Minung cawisannak a lampi mi miphun kan si lai lo. Thlarau minung cu a kan khamhtu Jesuh kan lampi. Hallelujah! Kan nunnak a kan hruaitu Jesuh kan thangṭhat. Kan thih hlan tiang kan thangṭhat lai. Kan thih hnu zong in kan thangṭhat rih lai. Hallelujah! A dong lomi lam lang in kan thangṭhat lai. Kut beng tuah hna usih. Hallelujah! Kan Bawipa Jesuh nih sunlawinak vialte co dih seh. Kan dihlak Bawipa nih thluachuahnak kan pe cang seh. Kan thinlung i mer cang hna usih. Biakinn chungah vui khat te zong a lam bal lomi nih Chin amyota nih nan lam ṭhat le nan i hlawh ṭhat kha ruat hmanh u. Chin amyota nih hmanh ah he tiah nan thil vialte lak a ṭha bikmi nan i hruk i chat khawh tiah nan lam kha. Si lo maw? Nai khalap a kalmi he dawkaw nan i khah cu. Mi cheukhat le bang cu state sawn kai i he lapsawng an sa, zu an ding, zu an ri, he an i hnuk, an i dawk, he an lam, an i nuam. Nai khalap kal he zeidang loin kan nunphung kha kan dirh ṭhan. Nihin ni caan ah Bawipa nih a kan fialmi cu mu David nih kei cu Saul le a chungkhar sin i thluachuah siangpahrang sinak la in hi santlai lo pa David a ka cawisangtu cu ka thangṭhat zungzal ko lai ee. Hallelujah! Ka lawmh zungzal ko lai ee. Mi mithmuh ah ai dawh zongah dawh lo zongah ka lawmh zungzal ko lai ee. Mi mithmuh ah ka lam lo ee. Thluachuah a ka petu Bawipa ka thangṭhat ee. Pathian ṭhatnak a relmi nih cun nan nunnak dihlak in Bawipa thangṭhat zungzal. Na kut na ke na thazaang a dam chung di riam tein Bawipa thangṭhat zungzal. Mi riam le hawile nih an lampimi le sui cawfa hmai i an lampimi kha ai khat lo kha. Sui cawfa i an lampimi cu nunphung hlun Egypt ram an nunphung an lampi kha. Kannih cu nunphung hlun a lampimi kan si lo. Van lei cuan in a kal liomi, thlarau ram cuan in van Jerusalem cuan in a kalmi kan si. Hnu ah a kirmi kan si lo. Thiang Thlarau hruainak in a kalmi kan si. Vailamtahnak cungah Jesuh thisen nih a nunnak dihlak in mualpho cikcek in khamhmi fale kan si. Hallelujah! Cu khamhnak ai hrawmmi nih a kan dawtu Bawipa kan rak lawmhpimi kan thangṭhatmi khi si. Cu nu kan neih khawh nakhnga Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Ka thinlung ah a vong lang ngai rihmi pakhat kan chimh rih hna lai. Kanaan ram ah khan Bawipa nih Israel mi cu a coter hna. Kanaan ram ah khan Bawipa nih Israel mi cu a coter ko hna natein an van umi Joshua a thi cang. Joshua a thih hnuah khan Kanaan rammi minung pawl hna kha Pathian hmaika in an van tlau ṭhan i siasal milem nunphung hlun ah an i mer tikah khan Pathian nih a thinhung tuk hringhran i an rak tei ciami Joshua le Kaleb nih an tei cikcek cangmi ram an lak cangmi Kanaan ram siangpahrang kut ah Bawipa nih a ap hna i kum 20 chung a uk ṭhan hna. A hrem tuk hna ning hi a fah tuk ning hi khuaruahhar a si. Fak taktak in diriam cikcek tein a hrem hna. Nanmah nih hin maw kan ram cu nan hei kan cu i nanmah nih hin maw kan ram hi nan kan lak a ti i a hrem hna ning i kum 20 chung an tuar ning a fah ning hi khuaruahhar a si. Fak taktak in a hrem hna. Ka dawtmi ka hawile hna, Bawipa nih thluachuah ram i a kan hruai ah hin mu kan nun hlun phung i kan kir ṭhan i Bawipa kan lawmhter lo a si ahcun miphun dang kha a auh hna lai i fak taktak in an kan hrem lai. Kanaan ram tuanbia in a lang cang cu. Hallelujah! Fak taktak in kaw Kanaan siangpahrang pa nih a hrem hna kha. Fak taktak in. bantukin Kanaan ram siangpahrang pa nih a hrem hna i an celh ti lo i Bawipa aw kan sualnak kan ngaithiam ko law Bawipa aw kan sualnak kan ngaithiam ko law tiah Bawipa na hmai kan kawl ko lai ee an ti an ṭap an hram i Pathian hmai an kawl ṭhan i Pathian nih a zaangfah ṭhan hna. Hallelujah. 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 Ka dawtmi ka hawile hna, kan ram hi hi tluk kan har lio le hi tluk i kan ṭah kan hram lio hmanh i Pathian kan kawl lo a si ahcun zeitik ah dah Pathian kan kawl te lai? Hallelujah. Atu lio hmanh i Pathian kan kawl lo ahcun zeitik dah Pathian kan kawl te lai? Pathian nih profet Deborah hmangin Bawipa nih bia chim ṭhan. Siangpahrang zong an nei ti lo, hruaitu ṭha zong an nei ti lo. Deborah bia chim cang, Israel mi ka chanchuah cang hna lai ti. Kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Deborah nih ai thaw i Bar Pathian nih zohhmanh Barak hi fial ti. Chim teinak kan pek cang hna lai. Kanaan siangpahrang pa kut sungin kan chuah ṭhan cang hna lai ti Bawipa min thangṭhat um ko seh. Amah vialte ai porhlawt lonak ding caah nuhmei nu kut in teinak a hmuh lai ee ti. Hallelujah. Porhlawt Bawipa nih a duh lo tuk ning kha ruat hmanh. Kha Deborah nih a kal hnawh i cu bia cu a chimh. Kha Barak nangmah nih hi Kanaan siangpahrang hi na doh lai i Zebulun miphun le Naphtali miphun chungin thong nga thong nga na auh hna lai thong hra ralkap nai thim lai i Kanaan ram siangpahrang le ralkap i na doh hna lai i Bawipa na lei ah a ṭang lai i teinak na hmuh lai i Kanaan ram thluachuah ram a comi Pathian miphun vialte nih luatnak kan hmuh ṭhan lai tiah Deborah nih profet a piuh ṭhan. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa an lei ah a ṭang i Bawipa nih bia chim ṭhan. Ah, si kho ngai hnga maw keimah ngai nih cun ti. Nangmah min in Bawipa nih teinak a pe lai lo te. Nuhmei nu hmang in teinak na hmuh lai ti. Hallelujah. Nangmah cu Bawipa nih an ṭhawnter lai i na thah dih ko hna na lai nain nangmah min in ral teinak na hmu lai lo te. Zei ruangah ai porhlaw lai tiah Bawipa nih a phang. Hallelujah. Ral van doh ciammam i Zebulun miphun chungin thong nga, Naphtali miphun chungin thong nga, thong hra auh hna i Kanaan siangpahrang pa cu an doh ṭhan i Kanaan ram ral ralkap vialte an van ṭhuat, an van ṭhuat, an van ṭhuat, an van tei thluahmah, an tei thluahmah i an ralbawi haotu a thiam cemmi siangpahrang nih a thlahmi pa Caesarea ralbawi pa cu a zaam cang. A zam i umnak a thei ti lo i a ti hal a rawlṭam a tha ba tuk i thlam pakhat ah a va phan. Cu thlam cu nuhmeinu Zael thlam a rak si. Nuhmeinu Zael thlam i a va phak ahcun ṭih dok ngamh dok hin a va kal i nuhmeinu hmanh kha a ṭih cang. Hallelujah! Bawipa nih a ṭhawl cangmi, Bawipa an lei a ṭang ti lomi cu ralchiatnak in an khat. Khuachia na sinah a rat ahcun thinphannak in a khat lai. Hallelujah! Pathian ṭhawnnak nih a umpi mi hna cu Pathian bia an ral ṭha. Hallelujah! Thangṭhat ah an ral a ṭha. Kan dihlak ca Bawipa nih chuahnak an pek piak ko seh. Khuachia zong Bawipa nih a kan tei piak cangmi si ṭih ti hlah u. Zan ah mithla a ṭihmi ṭih ti hlah u Bawipa nih a tei cang. Hallelujah! Kan dihlak ca Bawipa nih chuahnak an pek piak ko seh. Ka pa tari ka van ngah ngai a. Vei ah ka pa ka pa nih chimmi ding ka pa tuanbia kan chimh hna lai. Hlan lio ah hin ka pa le chan lio ah khan Thiang Bik hi mi ṭhawng tak rak si ti si Hakha ah Sui Cung te pawl novel te pawl an rak lar lio bantuk khan a rak larmi mi ṭhawng Thiang Bik rak um ti si. Ka pa nih Thiang Bik cu a theih ko nain a hmu bal lo. Hakha ah Thiang Bik nih khuatalei tlangval khuatalei tlangval pa te kha a nek tuk an ti. He a or hin a dih thluahmah an ti. Ṭhuat na ngamh maw tiah khuatalei tlangval pa te nih khan a ṭih tuk i ka ngamh lo a ti bu zongah khan ṭhuat na ngamh maw ti peng ko an ti le ka pa nih ka celh ti lo ti. Halkha fa nan i lek le khuate fa hi zei ah dah nan kan rel ka ti le cu pa cu ka ṭhuat ti. Ka ṭhuat ciammam le a cei ning hi ka thah deng cang i ti awk a thei lo i a min ai cha le Thiang Bik ahohmanh nih an ka tei bal lo. Cu ah cun maw ka sung khuate fa tlang khuate tlangval nih maw an ka tei a ti a au ti ma khan e ka ṭhuatmi thiang bik maw si ti le a zaam an ti. A theih hlan ah cun a ngamh ning hi a mak. A ṭhuat le a tei taktak fawn ka pa nih. Ka pa hi hlan lio paṭhawng bak si ve cu. Ka nu nih a rak vat ah hin a ni nih hin khi tluk muichia dolei khi zei ruangah dah na vat an rak ti. A ṭhawng ti a rak ti. Ka chim duhmi cu ka pa hi muichia ngang mi ṭhawng ngang rak si. I thiang bik kha rak i tha lo ka pa nih. A tei tuk. Mah ah khan ti awk thei lo a min ai chal cio ah khan thiang bik timi a min pi kha a theih le a zam tak. A tei cia mi kha a zam tak. Ka chim duhmi cu vailamtahnak cungah Bawipa Jesuh nih a tei ciami khuachia nih hin dakaw kanmah tu hi a kan ṭhawl ṭhan cu. Tei cangmi dakaw kan ṭih piak i kan zam piak cu. Kan tei ciami dakaw si cu. Hallelujah. Kan tei ciami pi dakaw aw man kan theih hlan ah kan zam. Si ko lo maw? Kan tei ciami pi kha a mui hmanh kan hmuh hlan ah kan zam cu. A mui hmuh kan hmuh hlan ah kan ṭih cu si lo. Tei cangmi si. Hallelujah. Kannih kan ṭih dingmi cu Pathian lawnglawng si. Hallelujah. Sual tuah belte hi ṭih usih. Zan ah mah lawng ih ngam ṭung lo i zudin kha zeihmanh si lo. Ṭih ding tu kha ṭih usih. Kanmah lawng it usih zu din lo tein. Hallelujah. Ṭih ding tu kha ṭih. Ṭih lo ding kha ṭih hlah. Pathian lawng ṭih usih. Sual tuah hi ṭih usih. Pathian duh lomi tuah tu hi ṭih usih. Kan nun kan i fian khawh nakhnga Bawipa thluachuahnak pek piak ko seh. Cu tikah cun Kanaan siangpahrang nih ai hman bakmi ralbawi a thiam bikmi Sisaria ralbawipa cu Jael nuhmeinu inn ah a va phan i ka ṭih hlah, ra ko, ṭih hlah. Bawipa nih a tei cangmi a si caah a vong lut i kha na tha i dinh law ti van ding law it tuah, i din ko, dai tein hnangam tein it ko te ti a din i a it. Puan pan nawn te khi a khuh i mi an rat ahcun ahohmanh um lo tiah rak ka ti piak te hna mu a ti e. Puan lu a khuh i ihter i a tha ba tuk cang i ai hngilh. Cu ai hngilh lio ahcun Israel mi a kan domi pa, a kan hrammi pa ti nuhmei nu nih a chung ṭhawnnak in a nunnak dihlak in fei ai lak ciammam i fei si lo zei a ti dek zei sawhnak dah si kha thiamphei fungphun khi si rua a zummi thiamphei khawhnak bantuk a zummi khi si dawh si mah khan ai lak le an hnalung bak an ṭhu a sawh ciammam le thi ko an van dawi ciammam le Ralkap nih ee ralbawipa kan ṭhuatmi kha khika khin a kal ko te an neh hnu an van dawi an van dawi le nuhmei nu nih maw siangpahrang na kawlmi cu hi kan kei nai ka thah cang rak rak zoh tuah. Hallelujah! Hallelujah! Barak na thinphang ti hlah na ralbawipa nih an tei piak cang. A van zoh cu nuhmei nu nih a rak thah cang. Deborah, prophet Deborah nih bia a phuanmi a tling dih. Nangmah kut in Bawipa nih teinak an pe lai lo, a ruang cu nai pawl hlo sual lai. Bawipa nih ṭhawnnak le ral teinak an pek ko nain nuhmei nu nih nuhmei nu min in Bawipa nih ram a lak lai ti. Hallelujah. Pawl hlawt a duh lomi Pathian nih nuhmei nu kut ah chan. Kan i fian khawh nakhnga Bawipa nih chuahnak pek pek ko seh. Kan Laimi nih teinak kan hmuh tik i porhlawh hlah usih. Kanmah kan si lo ee. A chanh duhmi paoh kha a chanh ko hna lai. Teinak pek a duhmi paoh kha teinak a pek ko hna lai. Barak zong nih hin a lung in a rak i ruah bal lo. Keimah nih ral ka do lai i ka tei lai ti ai ruat bal lo. Bawipa nih a rak chim ruangah a si ko. Cu ruangah cun Bawipa khuakhannak kha kannih kan caah cun thluachuah kan hmuhnak ding kha rak si ko ee. Bawipa khuakhannak kha kan ral teinak rak si ko ee. A donghnak bik Samaria ram mangṭam nan theih lengmangmi ka van chim ta rih lai. Samaria ram kha Syria ram nih an kulh ṭhan hna. An kulh ciammam hna i chuak kho lo bakin an erh hna. An chuah bak ahcun thah ding. An erhnak hna caan kha a sau tuk cang i rawl ei ding pakhat hmanh an nei ti lo. Mangṭam a tlung ei awk an nei ti lo. Zeitluk in dah an mangṭam a fah tiah cun caw kharuh hmanh kha a man fak tuk cang. Caw sa cu chim hlah, caw kharuh hmanh khi a man tam tuk cang. Laileng e ek hmanh khi a man fak tuk cang. Laileng sa cu chim hlah, laileng e ek hmanh khi a man tam tuk caw awk an kawl cang. Cu tluk cun ei ding rawl zeihmanh um ti lo. An mangṭam a fah khawh ning. Kannih cu buh thawthaw kan ei rih te. Siacung te Khrihfabu nih an kan danghmi le bang cu ni chiar bakin ai thleng. Siangpahrang rawl bak hi si ko. Cu tluk cun annih cu lai laileng ek hmanh an nei lo. Kannih lehlam tu cu hi tluk hin Bawipa nih thluachuah a kan pek rih. Hallelujah. A mi Bawipa ah miphun pakhat nih ai sermi cu te mi lunglawm an si te. Hallelujah. Pathian ai bochanmi cu ti mangṭam a tlun zongah a cawm lai ti. Pathian a ṭihmi cu a huhphenh lai. Mangṭam a tlun zong a cawm lai i thihnak chung i nunnak a pek lai ti. Mangṭam zeitluk hmanh ral, ral ruangah mangṭam zeitluk tlung hmanh sehla Bawipa nih an cawm hrimhrim lai. Cucu Bawipa ai bochanmi hna cu an si ti. Pathian a ṭihmi hna an si ti. Salm cakuat chungah kan rak rel ko kha. Samaria ram chungah mangṭam a fah ning hi ruat hmanh. Siangpahrang lengah a van i chok i khua a cuan i minu nih siangpahrang a hmuh i maw siangpahrang rak zaangfah tiin rak ka ngah rak ka bawm ko law siangpahrang ka tuar kho ti lo rak ka bawm ko law tiah bawmhnak a hal. Siangpahrang pa nih zeitin dah ti? Minu, keimah nih zeidah kan bawmh khawh lai? Ka tuah khawhmi um lo. Pathian nih an bawmh dah ti lo ahcun keimah nih tuah khawhmi ka nei lo ee. Ti. Zei ko dah bawmh na duh rak chim tuah tiah ti. Minu nih a timi cu, Maw siangpahrang, ka hawinu nih na fa tu ni ah kan thah lai i kan ei lai i cun a dih tikah keimah fa a hleh a pha lai i kan thah ve lai kan ei te lai a ka ti. Keimah ka fa cu kan thah i kan ei khawh cang. Amah a fa thah i amah a fa sa kha ei ding kan si cang. Sihmanhsehlaw a siang lo i a ka thuh kanh. A fa thah a siang lo. Keimah fa vial kan thah i kan chumh i kan ei cang. Siangpahrang rak ka bawm ti. Ruat hmanh an mangṭam fah khawh ning kha. An fale hmanh an thah hna i an sa an ei cang hna. Rawhralnak tilian a tlun ah hin cu nu mah le mah hmanh dok an i that dih cang cu. Atu vawlei cungah ṭihnung in a tlungmi rawhralnak cu chungkhar mah le mah zong i thah, mah miphun le mah miphun zong i thah, nu le va zong i thah, nu le fa zong i thahnak ramra thluahmah cang hi. Ṭih a nung tukmi rawhralnak tilian nih a kalpimi an si khakha. Ka bawm ko law, ka chanh ko law tiah a au. Siangpahrang nih a puan a thleh i hi tluk hin maw kan ram a rawh cang a ti i a ṭap thluahmah cang. A puan a thleh. Pathian zei ruang dah hi tluk hin kan ram ah hi fahnak hi na tlunter? Nangmah nih na tlunter lo ahcun hi thil hi a tlun ṭung lai lo. Nangmah nih a khunzi na pek ruangah a si ko a ti a puan a thleh. Elisa Pathian mi zei ruangah dah Pathian bia ṭha hi na thlah bal lo? Kan ram luatnak ding caah zia thla na cam bal lo tiah Elisa cung tiang na thin hung. Elisa va that kan rawk tuk cang tiah thinhun khap in mi a thlah. Elisa, profet Elisa thah dingin mi a thlah. Bawipa nih Elisa rak chon. Elisa, zohhmanh, nangmah thah dingin siangpahrang nih mi a rak thlah cang. Hi bia hi chim, tiah Bawipa nih a ti. A pawngkam i um i upa pawl auh hna. Atu ah mithat pa a ra lio, innka khar kan u ti. Bia ka chim lai, Bawipa nih chim a ka fial cang ti. Hallelujah. A van phak bak ah cu innka an khar kan. Mi pa kir, na chim dingmi ka thei. Samaria ram zeitluk in ah mangṭam a fah ka thei. Bawipa nih a theih. Bawipa nih hi bia chim ngai hmanh. Thaizing atu tikah hin changvut changvut rel nih cu changvut rel kha cu kg pakhat ah thlen si lai i zeidah si kha pakhat kha a min te kha zeidah si kha Oh Bali. Bali rel nih cu sakel pakhat ah thlen si lai. Thaizing atu tikah cu thil cu Bawipa nih a tuah lai ti. Cu Bawipa nih cun a zum kho bak lo. Eh, hman lo, si kho lo. Pathian hmanh nih rong ṭum selaw cucu a tuah kho lai lo te. Pathian hmanh nih tuah kho lai lo ti a zum lo. Ka dawtmi ka hawile hna, Pathian nih a tuah kho lai lo ti i Pathian ṭhawnnak bohchan lo hi Pathian chiatserhnak hmuhnak a si. Brazil ram ah tamata pa pakhat pa tamata a min ka philh. Brazil ram i an tamara pa nih tamara ai cu i me thong a ting nga ka hmuh i siangpahrang ṭhutdan ka ngah a si ahcun ka ṭhut ni thawk in ahohmanh nih an ka ṭhumh kho ti lai lo, Pathian hmanh nih a ka ṭhumh kho lai lo ti. Me cu a van i zuam ciammam i me ting nga cu a hmuh taktak. Tamara a hmu, thaizing cu tamara ṭhutnak ah ka ṭhu cang lai a ti zan bak ah thi. Tamara ṭhutnak a ṭhu manh lo. Pathian hmanh nih a ka ṭhumh kho lai lo ti. Ralbawipa nih cu thil cu Pathian zong nih a tuah kho lai lo ti. A thaizing ah kha zohhmanh zei thil dah cang. Thinghmui pali hna an rawl ṭam in an thi deng cang. Khuachung mi ahohmanh nih rawl an chan ti hna lo. Kha ka kawi le thih hnga vek vek rawl lo i thih cio cio kan kal cang lai. Khuachung i kan lut a si zongah rawl um hlei lo kan thi ṭhiam lai. Hi kan um zongah kan thi ṭhiamṭhiam lai. Cu nak cha cun Syria rawl buk lei ah rawl kan hal lai hna i an kan thah si le kan that te ko hna seh an ti. Thih cio cio tiah an kal i an rawl ṭam tuk tuk ah hin rianrang te zong nan kal kho lo. Duhsah te tha ngei lo le zaang ngei lo i a kalmi cu dakaw an thawng a than ning hi Syria ralkap nih an zam tak hna cu. Hallelujah kut beng u si. Hallelujah. Cu tluk rawlṭam thinghmui pali an ei lonak a sau tuk cangmi kar hmanh an i hoih ti lo. Cu tluk duhsa te chih chih nun nun ti te a din te chi zawh nih i zu a pel bantuk te din te i a kalmi kha dakaw Syria ralkap nih khuri ti khuri a turmi thawng nan theih cu. An ṭih tuk ning hi ele tu hi Samaria siangpahrang nih zei ram le zei ram siangpahrang dek a auh hna le tu hi an kan dawi an ti ciammam le luling takhawt in an zam viar. Hallelujah! Hallelujah! Cucu Bawipa aw si ee. Mah cun duhsa tein thingmui pali cu an ke niam mah len ko. Duhsa tein an lawn len ko. He an zam lengmang le Syria ralkap vialte cu an thilri vialte, an rang vialte, an eidin vialte an zam tak i khi hmuh lonak ram ah an zam viar. A donghnak te cu duhsah tein chungkuh lawn i a lawnmi thinghmui pali te cu an buk an hong phan. Thinphang nawn te khin an hong phan. Zeitindah si lai an ti an zoh. Mi an hmu lo. Eh, an bel an van kau i an bu an hmuh an van fir. Mi thawng ngai, mi thawng ngai, an van ai zok khi an kan lun an kan chuah hnawh sui lai tiah a ran ah an i tu chih. An paw a van khim zei thawng hmanh thang lo. Eh, an kal plastic an van keu changreu an mu e van that an ei an zal an i san zok an ra ha maw an ti an ra lo khat le an ra bal lo khua an cuan an ra bal lo eh an zam mi zam dawh an si ko an i put khawh chung in an rawl cu an i san lengmang le put khawh lo ding tiang khi an i san Laimi bang an hak kau nga an zal nih tlum lo tiang bak khan an i san Mah ti cu an i sanh lengmang an i sanh lengmang i an lawi i ah um sawsawh kan si ahcun khua kan dei ahcun Bawipa nih a kan mawhchiat lai. Khua a dei ahcun hi Syria ralkap an rak kir sual lai. Khua dei hlan ah kan hawile hi dawtnak cheu ve hna u si an ti. Hallelujah! Thinghmui pali hna mi zawn an ruah ning kha zoh hmanh u. Hallelujah! An rak cawm hna i an cawm ve hna. Bawipa min thangṭhat ko seh. Rawl te khualeng ah an chanh tawn hna nih an van chanh ve hna. Eh, kan chan ve hna lai an te. Kha Syria ralkap pawl an um ti lo. Buk ah rawl lawng te si ko tiah thawng an thanh. Mi an thlah. Ahohmanh an um lo. An kir a si tak an ti i siangpahrang nih a ming chuah cang. Ralbawipa kotka na cawng lai ti. Mi cu an ur ur bak in an rawl ṭamnak a sau tikah cun chat khawh rawl cu an va i cuh ciammam i an zuar ciammam i a thaizing ah cun cu tikṭem ah cun e Changvut rel hnih cu tikel pakhat ah cun zuar si ciammam i an i cuhnak ah ralbawipa Pathian nih cu thil cu a tuah kho bal lai lo a timi pa cu an lamhnak ah thi a ei lo einak nawl bawipa nih a pe lo. Zaangfah len zong ngah ti lo. Eh, zohmen ei lo tein zaangfak tein hika hrawng hi cu Bawipa a duh tukmi si hna kaw dawtnak in an khat tuk i an zaangfak tuk cang cu ei ko seh an ti zongah an eiter lo. Khe zoh hmanh ka chim duhmi cu Samaria ram i teinak an hmuhnak ah ho thawng in a si? Thinghmui pali thawng an si. Mangṭam kha aho thawng in an luat? Thinghmui pali thawng an si. Khuachung luhnak nawl hmanh a ngei lomi kha Bawipa nih man a duh ahcun thinghmui hna hmanh hi ral teitu an si. Bawipa nih man a duh ahcun cawmchommi tarawng sa hmanh hi rawl dangtu an i cang. Hallelujah! Lan be i sepianga piatana baung tami pa hmanh hin mi hi rawl a kan dang te lai. Bawipa nih a khunzi pek ahcun rawl cawm chommi tarawng sa bawa a sami nih ka khuapi te rawl an dangh hna kha. An ṭih tukmi an ral an teipiak hna kha. Cun hna hmang in Bawipa nih ram a lak dih kha. Bawipa nih siseh a ti a tuah khawh lomi um lo. Kan ṭhawnnak hi Bawipa nih man a duh le duh lo si. Kan ṭhawnnak hi zeihmanh si lo. Rangtum ṭhawngṭhawng hi teinak si lo ti Bawipa nih. Hallelujah! Bawipa tu nih kan ram luatnak ah bia chim ko seh. Pathian hmai hoih hna usih. Bawipa duhnak kawl hna usih. Kan dihlak ca Bawipa nih suahnak pek piak ko seh. Amen.